오늘 말씀은 고린도후서 4장 7절로 11절의 И 말씀입니다. у нас сегодня 2 Коринфянам 4 глава, стихи 7 по 11. 고린도후서 4장 7절로 11절의 말씀. Второе послание Коринфянам апостола Павла, 4 глава, стихи 7 по 11. 우리 함께 Мы 읽겠습니다. прочитаем вместе. «Но сокровища сие мы носим в глиняных сосудах, чтобы преизбыточная сила была приписываема Богу, а не нам. Мы отовсюду притесняемы, но не стеснены. Мы в отчаянных обстоятельствах, но не отчаиваемся. Мы гонимы, но не оставлены, низлагаемы, но не погибаем. Всегда носим в теле мертвость Господа Иисуса, чтобы жизнь Иисусова открылась в теле нашем. Ибо мы живые, непрестанно предаемся на смерть ради Иисуса, чтобы жизнь Иисусова открылась в смертной плоти нашей». Аминь. 오늘 10절로 11절의 말씀 보면 Сегодня стихи 10-11. 예수의 생명이라는 말이 두 번 반복되고 있습니다. Тут дважды повторяется фраза «жизнь Иисуса». 저와 여러분의 삶은 예수의 생명이 나타난 삶인 줄 믿습니다. Я верю, что наша жизнь является по-настоящему жизнь Иисуса. 오늘 예수의 생명이란 제목으로 함께 은혜를 나누겠습니다. Я поделюсь благодатью на тему «Жизнь Иисуса». 오늘 성경에 보면 우리의 인생을 질그릇과 이 흙으로 만든 그릇과 같다고 이야기합니다. Писание говорит сегодня, что наша жизнь подобна глиняному сосуду. 2000년 전에 쓰여진 성경의 말씀이니까 Это было записано 2000 лет тому назад. 그 시대에 썼던 그릇은 대부분 이렇게 흙으로 만든 그릇이었습니다. И в то время посуда была, конечно, из глины. 그래서 귀한 그릇들도 있었겠지만 Возможно, были какие-то дорогие сосуды, 대부분의 가정에서 이렇게 흙으로 만든 그릇을 썼겠죠. но большая часть семей, конечно, пользовалась такой глиняной посудой. 이걸 뜨거운 불에 구워서 딱딱하게 만들어서 Их обжигали в огне, чтобы они были прочными, 여러 용도로 썼을 것입니다. и использовали какие-то для разных нужд. 근데 그 흙으로 만든 그릇은 단점이 있습니다. И глиняный сосуд имеет одну такую плохую черту. 약하고 깨지기 쉽다는 것입니다. Это сосуд слабый, он легко разбивается. 마치 우리 인생을 이 흙으로 만든 그릇과 같이 비유하고 있습니다. То же самое наша человеческая жизнь подобна такому глиняному сосуду. 우리 인생도 하나님께서 흙으로 만드셨죠. Бог создал нашу жизнь, то есть нас из глины. 그 안에 하나님의 생기를 불어넣어서 Вдунул в наше лицо дыхание жизни. 하나님의 형상과 모양으로 창조하셨습니다. Мы созданы с вами по образу, по подобию Божьему. 오늘 사도 바울은 이 고린도후서의 말씀에서 И сегодня во втором послании Коринфянам апостол Павел 흙으로 만든 그릇과 같은 연약하지만 говорит, что мы такие же слабые, как эта глиняная посуда. 오늘 7절의 말씀 보면 Но стих 7 сегодня говорит, 그 안에 보배를 담고 있다라고 이야기하고 있습니다. что в нас мы имеем сокровище. 그 귀한 그 보배로운 것은 바로 예수 그리스도인 줄 믿습니다. Я верю, что это сокровище, драгоценность и есть Иисус Христос. 믿지 않는 사람은 보통 이렇게 흙으로 만든 그릇과 같다라고 이야기합니다. Неверующие подобны таким глиняным сосудам, 그 안에는 아무것도 들어있지 않습니다. и в них ничего нет. 그냥 깨지기 쉽고 이렇게 버림받기 쉬운 그런 그릇일 수 있습니다. Сосуд, который легко развивается, который можно просто с легкостью выбросить. 그러한 연약한 우리 인생들을 И мы с вами вот такие слабые существа. 하나님은 우리를 이렇게 부르셨습니다. Но Бог призвал нас. 그래서 우리 안에 그리스도를 담게 하셔서 И Он сделал так, что мы в себе носим Иисуса Христа. 우리 그리스도를 담고 있는 이 보배를 담고 있는 그릇과 같다라고 이야기하십니다. Поэтому мы сосуды, которые в себе носим Иисуса Христа. 더 중요한 것은 무엇이냐면 Что важнее, чем вот это все? 7절에 보면 Стих 7. 이는 심히 큰 능력이 하나님에게 있다라고 이야기합니다. Чтобы преизбыточная сила была приписываема Богу. 여러분 하나님의 아들 그리스도 안에는 То есть в Боге, во Христе. 하나님 나라의 놀라운 축복과 모든 능력들이 함께 들어 있습니다. Есть все благословение, вся сила Царства Божьего. 그래서 우리 안에 예수의 생명이 있고 И в нас есть всегда жизнь Иисуса. 예수 그리스도의 놀라운 능력이 우리 안에 함께 머무르게 하셨다는 В нас 것입니다. пребывает удивительная сила Иисуса Христа. 그리스도를 통하여 하나님의 능력을 우리에게 나타내신다는 것입니다. И Бог через Христа являет в нас силу Божию. 그것을 비유적으로 잘 설명하고 있는 것입니다. И поэтому дается такое хорошее для нас образное сравнение. 저와 여러분 안에 예수께서 함께 살고 계신 줄 믿으시기 바랍니다. Верьте, что в нас живет, пребывает с нами Иисус Христос. 아멘. 그 예수님에는 놀라운 능력이 있습니다. В этом Иисусе есть удивительная сила. 그것을 예수의 생명의 능력이라고 이야기합니다. Она называется сила жизни Иисуса. 생명은 살아있는 능력이라는 것입니다. Жизнь – это то, что является живой силой. 예수님이 저와 여러분 안에서 가만히 계신 것이 아니라 Иисус не находится в нас просто в покое, 우리에게 놀라운 능력을 함께 거하고 계시다는 것. но Он пребывает в нас своей удивительной способностью и силой. 생명은
움직이는 힘이 있습니다. Жизнь имеет способность или силу двигаться. 살아있다는 것은 그런 능력을 가졌다는 것입니다. Это означает, что она имеет по-настоящему такое движение, такую силу в себе. 예수의 생명이 나타나는 구체적인 모습은 무엇이겠습니까? Поэтому в чем конкретный образ проявления силы жизни Иисуса? 오늘 말씀에는 것을 네 가지로 이야기하고 있습니다. Сегодня в слове говорится об этом в 4 пунктах. 8절로 9절에 보면 Это стихи 8 и 9. 예수의 생명이 나타나는 것, Здесь говорится о явлении жизни Иисуса, 하나님의 큰 능력이 저 여러분의 삶을 통해서 나타나면 о явлении великой Божьей силы через нашу жизнь. 어떤 은혜가 на타나는가? Тогда какая в нас проявляется благодать в этот момент? 8절에 보면 첫 번째로 이렇게 이야기합니다. Во-первых, стих 8 говорит нам так. 8절의 첫 번째, 우리가 사방으로 우겨쌈을 당하여도 쌓이지 아니한다라고 Мы 말씀합니다. отовсюду притесняемы, но не стеснены. 사방으로 쌓이는 것이 무엇일까? Что означает тогда быть притесненным со всех 4 сторон? 우리의 인생을 하나하나 살펴보면 Если рассмотреть нашу жизнь пунктом за пунктом вообще, 항상 우리에게는 이렇게 문제들로 이렇게 쌓여져 있다는 мы 것입니다. понимаем, что мы всегда окружены со всех сторон только проблемами. 우리 인생은 죄와 마귀와 질병의 문제들이 늘 다가옵니다. Всегда есть у нас в жизни проблемы греха, дьявола и мира. 결국 죽음을 향해 가는 인생이라고 이야기합니다. И жизнь такова, что мы с вами двигаемся по-настоящему именно к смерти. 사람이 한번 태어나면 Человек однажды рождается, 이 땅에 주어진 인생이 있습니다. и жизнь, которая дается ему на этой земле. 뭐 누구나 다 행복하게 살길 원하고 Все желают жить счастливой жизнью. 누구나 성공한 삶을 살길 원하지만 Все желают жить успешной жизнью. 우리에게는 항상 끊임없는 문제들이 다가온다는 것입니다. Но всегда есть проблемы, которые на нас надвигаются непрерывно. 하나의 문제가 지나가면 Проходит одна проблема, 또 다른 문제들이 찾아옵니다. приходят опять другие проблемы к нам. 늘 죄의 문제가 찾아오고 Всегда приходит проблема греха. 마귀가 우리를 넘어뜨리려고 하고 И дьявол пытается нас свалить. 질병의 문제도 찾아오고 Приходит нам проблема с 가난의 болезнями. 문제도 찾아오고 Приходит нам проблема нищеты. 결국 이 죽음이라고 하는 절망적인 문제가 찾아온다는 것입니다. Приходит отчаяние, которое называется смерть. 우리 인생은 그러한 문제에 쌓여 있다는 것입니다. Жизнь поэтому наша окружена такими проблемами. 그러면 이 마음 가운데 늘 염려가 있고 Поэтому в сердце всегда есть заботы, 늘 근심이 있습니다. переживания. 또 불안해하고 초조해합니다. И также тревога и уныние. 마침내 절망하는 그런 인생을 살아갑니다. Мы просто живем в отчаянии. 이것이 일반적인 인생을 살아가는 우리들의 모습이라는 것입니다. Это образ нас, людей, живущих такой заурядной человеческой жизнью. 그럼 한 가지 기억하시기 바랍니다. Но помните одну вещь. 저와 여러분에게는 예수 그리스도의 생명이 있습니다. Внутри нас есть жизнь Иисуса Христа. 예수님이 저와 여러분 가운데 함께 살고 계십니다. То есть Иисус живет внутри нас с вами. 이것은 우리에게 어떠한 소망을 가져다 줍니까? Какую-то надежду нам дает. 예수님이 십자가에 죽으시고 몸 찢기고 피 흘리셨습니다. Когда Иисус был распят на кресте, растержен, когда Он был убит на кресте, 예수님은 모든 죄를 위해서 십자가에서 죽으셨습니다. Он умер на кресте за грехи всего человечества. 저와 여러분의 모든 죄를 담당하셨다는 То 것입니다. есть Он понес наши грехи на себе. 그리고 우리의 모든 절망과 저주를 다 담당하셨다는 것입니다. Также понес на себе наши все отчаяния и проклятия. 율법의 저주에서 우리를 다 속량하셨다. Он нас 구원하셨다는 искупил 것입니다. от проклятия закона, то есть дал спасение. 율법의 저주는 무엇입니까? А в чем состояло проклятие закона? 우리가 죄를 지으면 Если ты грешишь, 거기에 합당한 벌을 받는다는 것입니다. тебя ожидает за это достойное наказание. 그러나 예수님이 우리의 모든 죄를 용서하셨습니다. Но Иисус простил нам все наши грехи. 그러면 저와 여러분은 모든 죄에서 해방되었다는 것입니다. Поэтому мы с вами свободны от всякого греха. 우리는 더 이상 죄로 인하여 어떤 대가를 지불하지 않는다는 И 것입니다. более мы с вами цену греха не платим. 왜? 예수님이 모든 것을 담당하셨기 때문에. Почему? Потому что Иисус все понес на себе. 여러분 이것이 우리에게 얼마나 큰 은혜요 능력입니까? Нужно понимать, насколько для нас это великая благодать и вообще пункт благодарности для нас. 예수님께서 모든 질병도 가난과 저주도 다 짊어지셨다는 것입니다. Иисус также понес на себе всякую нищету, проклятие и болезни. 그러므로 우리 그리스도 안에 있는 사람들은 Поэтому мы, те, кто находимся во Христе, 우리 주변에 아무리 그런 문제들이 쌓이고 우겨쌈을 당하여도 какие проблемы нас не окружали плотным кольцом со всех сторон, 그 문제 때문에 넘어지거나 절망하지 않는다는 것입니다. из-за проблем мы сами не падаем и не отчаиваемся. 우리에게 그러한 믿음이 있어야 된다는 것입니다. У нас должна быть такая вера. 여러분 베드로 전서 2장 24절의 말씀이 있습니다. 1 Петра 2 глава, стих 24. 함께 Мы 읽겠습니다. прочитаем. Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды. Ранами Его вы исцелились. Аминь. 아멘. 죄에 대하여 질병에 대하여 모든 것을 대신 담당하셨다는 Он 것입니다. понес вместо нас на себе наши грехи и болезни. 여러분 우리는
이 땅을 살아가면서 Поэтому, живя на этой земле, 이 연약함의 문제가 있습니다. у нас есть проблема такой немощи. 죄와 질병이라고 하는 그런 연약함이 있습니다. Есть немощь, которая называется грех и 그건 болезни. 누구나에게 찾아오는 문제입니다. Эта проблема касается абсолютно всех. 그러나 거기에서 무너지고 절망할 것이 아니라 Не нужно там из этого падать или отчаиваться. 여러분 예수 안에 있는 생명을 붙들으라는 것입니다. Нужно держаться за жизнь, которая сокрыта в Иисусе Христе. 내가 이 아프고 힘들고 어려운 문제가 있어도 Пусть у меня проблема, которая меня мучает, за которой я даже заболел. 하나님 저는 연약합니다. Бог, я слаб, 그러나 예수 안에 생명이 있고 но в Иисусе есть жизнь. 예수 안에 치료가 있고 В Иисусе есть 예수 안에 исцеление. 부활의 능력이 В 있습니다. Иисусе есть сила воскресения. 예수 안에 치료의 능력이 В 있습니다. Иисусе есть сила исцеляющая. 저는 주님을 붙잡고 나아갑니다. Поэтому, Господь, за Тебя держусь и иду дальше. 그렇게 기도하고 믿음으로 나아가라는 것입니다. Нужно нам так, верой молясь, идти вперед. 아멘. 아멘. 우리 인생 가운데 이러한 소망이 있다는 것입니다. И в нашей жизни пребывает вот такая надежда. 연약한 질그릇 같은 저와 여러분이지만 Мы слабы, как глиняные сосуды, 우리 안에 예수의 생명이 있기 때문에 но в нас есть жизнь 우리는 Иисуса. 사방으로 우겨쌈을 당하여도 Поэтому, что бы ни окружало нас со всех четырех сторон, 많은 그런 문제들이 다가와도 какие бы проблемы к нам не надвигались в большом количестве, 문제로 인하여 절망하거나 낙심하지 아니한다는 것입니다. из-за проблем мы сами не отчаемся и не унываем. 로마서 8장 2절에도 이러한 소망의 말씀이 있습니다. Римлянам 8 глава стих 2 говорит там слово надежды. 로마서 8장 2절의 말씀 Римлянам 8:2. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. 이는 Потому что закон Духа 그리스도 жизни 예수 во 안에 Христе Иисусе 생명의 освободил меня от 죄와 закона 사망의 греха 해방하였으니. и смерти. Аминь. 아멘. 이 말씀을 꼭 기억하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы это слово мы с вами обязательно запомнили. 그리스도 예수 안에 있는 생명의 법이 Закон Духа жизни во Христе Иисусе 죄와 사망의 법에서 우리를 해방하였다. освободил меня от закона греха и смерти. 아멘. Аминь. 우리 안에 예수의 생명의 역사가 흘러간다는 것입니다. У нас течет действие жизни Иисуса Христа. 죄와 사망이 우리를 둘러 있지만 Нас окружает грех и смерть. 그 모든 것에서 우리를 해방시키셨다는. Но дает нам Господь освобождение от всего этого. 그러므로 예수 안에 있는 저와 여러분들은 Поэтому мы, находящиеся в Иисусе, 사방으로 우겨쌈을 당하여도 как бы мы ни были с вами притесняемы, 쌓이지 아니한다라고 고백할 수 있다는 мы 것입니다. можем говорить, что мы с вами при этом не стеснены. 두 번째는 무엇입니까? Что говорится во-вторых? 오늘 고린도서 4장 8절의 말씀 2 보면 Коринфянам 4 глава стих 8. 두 번째 이렇게 기록합니다. Во-вторых, здесь записано так. 답답한 일을 당하여도 Мы в отчаянных обстоятельствах, 낙심하지 아니한다. но не отчаиваемся. 첫 Аминь. 번째는 죄와 저주와 절망의 문제들이라면 Во-первых, была это проблема греха, смерти, отчаяния. 두 번째는 우리가 일상적으로 당하는 여러 가지 답답한 일들입니다. Второе – это отчаяние, которое к нам приходит каждый день. 많은 사람들이 이야기합니다. Многие говорят, 인생은 늘 괴롭고 힘들다고 이야기합니다. в жизни только сплошные страдания и 우리가 мучения. 인생을 살면서 얼마나 답답한 일을 많이 당하게 됩니까? Как много отчаяния возникает в нашей с вами жизни. 이것은 인생을 살아가면서 부딪히는 갈등의 문제들입니다. Это все проблемы конфликтов, которые есть в нашей жизни. 여러분 자녀들에게 물어보십시오. Спросите ваших детей. 자녀들에게도 다 여러 가지 답답한 일들이 있습니다. У каждого ребенка есть какое-то свое переживание. 학교 생활하면서 Если он ходит в школу, 공부하면서 учится, 항상 갈등이 있죠. всегда есть какие-то конфликты. 또 학교 다니는 아이들이 조금 성장을 해서 Ребенок немножко вырастает, 이 직장에 들어갔어요. потом поступает на работу. 그럼 또 물어보십시오. Спросите этого 그럼 человека. 직장에서 또 갈등의 문제가 На 있어요. работе опять же конфликты у него. 저와 여러분들도 그런 인생을 살아오고 있지 않습니까? Мы же с вами живем такой же жизнью. 문제의 연속 가운데 Это продолжение проблем. 답답한 일들은 계속 찾아오면서 То есть беспокойство приходит нам снова и снова. 우리 인생 가운데 일평생 그런 답답하고 어려운 일들이 찾아온다는 것입니다. И поэтому наша жизнь это просто сплошные конфликты и проблемы. 가정생활에도 그런 답답한 일들이 있죠. То же самое есть и в нашей семейной жизни. 가족 간에 갈등이 있고 В семье есть конфликты, 항상 문제가 있고 всегда есть проблемы. 서로 간에 어떤 그런 어려운 일들이 많이 있다는 Есть 것입니다. много проблем в семье из-за друг друга. 어떻게 보면 이것은 지극히 자연스러운 일일 수도 있습니다. Это, возможно, так естественно для нас. 사람들은 답답하면 어떡합니까? Но люди переживают, и что делать тогда? 예수님을 모르기 때문에 Они же не знают Иисуса. 그 답답함 때문에 무엇을 해요? Что нужно делать, когда они переживают? 술을 마시기도 하고 Они пьют, 뭐 이렇게 세상의 문화를 즐기면서 радуются какой-то мирской культуре. 그 문제를 이렇게 피하려고 하죠. Они пытаются от проблем просто убежать куда-то. 거기에는 문제를 해결할 능력이 없습니다. И там нет решения проблемы. 오늘 이 말씀을 기억하시기 바랍니다. Помните сегодняшнее слово. 답답한 상황에서도 우리가 낙심하지 아니할 수 있는 것은 Мы в отчаянных обстоятельствах, но не отчаиваемся, 예수님이 우리 안에 소망이 되어 주신다는 것입니다. потому что Иисус стал нашей надеждой внутри. 우리는 오직 예수님께로
돌이켜야 된다는 И 거죠. нам нужно поэтому вернуться только лишь к одному Иисусу. 하나님, 나 인생의 문제를 해결하실 분은 그리스도밖에 없습니다. Бог только Христос решает проблемы моей 주님, жизни. 내가 이 가정생활 때문에 답답함이 있습니다. У меня, Господь, переживания из-за моей семейной 내가 жизни. 직장생활 때문에 답답한 일들이 있습니다. У меня отчаяние, потому что у меня такие проблемы в работе. 내가 우리 자녀들과 함께 살면서 답답한 일들이 많이 У 있습니다. меня отчаяние, потому что у меня такие дети. 늘 마음이 공허하고 힘들고 괴롭습니다. Всегда мне тяжело и трудная пустота в моем сердце. 그러나 나는 내 안에 계신 그리스도를 의지합니다. Но опираясь на Христа, пребывающего внутри меня, 그래서 우리는 계속 내 안에 계신 그리스도를 불러야 됩니다. нужно об этом призывать Христа, который находится внутри нас. 주님, 나를 구원하여 주시옵소서. Господь, спаси меня. 주님, 나에게 놀라운 능력으로 함께 해주시옵소서. Господь, пребывай со мне своей удивительной силой. 주님이 이 답답한 문제를 해결해 주시옵소서. Господь, реши эти отчаяния. 여러분, 주님을 부르면 Если мы призываем Господа, 주님이 우리에게 역사하십니다. когда Господь начинает действовать. 고린도전서 2장 9절에 이러한 말씀이 있습니다. 1 Коринфянам 2 глава, стих 내가 9. 주님을 부르면 Когда мы призываем Господа, 주님 이렇게 말씀하실 когда 것입니다. Господь говорит нам сегодня так, 고린도전서 2장 9절의 말씀입니다. 1 Коринфянам 2:9, 함께 읽겠습니다. прочитаем. Но как написано, не видел того глаз, не слышало ухо, не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его. Аминь. 아멘. 주님이 이렇게 말씀하실 것입니다. Так говорит нам Господь. 내가 너의 힘들고 답답한 일들을 알고 있다. Все твои отчаяния, трудности я знаю, 내가 너를 사랑한다. но я люблю тебя. 내가 너를 위해서 예비한 것들이 있다. Есть то, что для тебя я усмотрел. 너의 앞으로 인생 가운데 내가 예비한 놀라운 축복들이 있는데 Есть удивительное благословение, которое тебя ожидает в твоей будущей жизни. 그것은 지금 너의 눈에 보이지 아니하고 Сейчас это не видно твоими 네가 глазами, 귀로도 듣지 못했고 ушами тебе не слышно, 네가 전혀 알지 못하는 и ты 것이지만 об этом абсолютно даже не знаешь. 내가 너를 위해서 모든 삶을 축복의 삶을 예비해 놓고 있다. Но для тебя приготовил удивительно благословенную жизнь. 주님이 이렇게 우리에게 말씀하실 것입니다. Так Господь говорит нам. 나의 지금 현실은 답답하고 어렵지만 Сейчас мне трудно, сейчас мне тяжело, 여러분 주님을 의지하십시오. но опирайтесь на Господа. 예수님을 부르십시오. Призывайте Иисуса. 예수님이 우리 함께 하셔서 Иисус пребывает с нами 우리 인생 가운데 새로운 일을 행하실 것이라는 и 것. совершает новые дела в нашей жизни. 아멘. Аминь. 여러분 우리의 인생에 답답한 일을 당할 때 한 Когда есть отчаяние в нашей жизни, 가지 이야기가 우리에게 비유를 가져다 줍니다. тогда есть какое-то сравнение для нас. 우리 인생은 이 동굴 같은 데서 헤매는 인생이라고 이야기하죠. Мы 동굴. сами, возможно, блуждаем в какой-то пещере. 한번 들어가면 Вошли в пещеру, 거기서 헤매는 인생이 되는 거죠. начинаем там блуждать. 더 이상 탈출구가 없는 것입니다. И не знаем, как выйти оттуда. 그냥 계속 그 문제 가운데 살아가는 То 것입니다. есть мы живем все время в этой проблеме. В ней мы сами 계속 находимся. 돌고 도는 것입니다. В ней кружим мы с вами снова и снова. 왜? 저주와 절망 가운데 살아가는 인생이기 때문에. Это жизнь, которая есть проклятие и отчаяние. 예수님이 우리 가운데 오시면 Но когда приходит к нам Иисус, 우리는 더 이상 동굴 안에 머무르는 삶이 아니라 тогда мы с вами больше не находимся в этой пещере, 여러분 터널 같은 인생을 지나가는 거죠. но жизнь такова, как туннель. 여러분 터널은 어떤 의미가 있습니까? А что означает туннель? 동굴과 터널은 차이가 있습니다. В чем отличие пещеры и 우리 туннеля? 동굴은 들어가면 Вошли в пещеру, 어둠 속에 갇혀 버립니다. и мы там просто находимся как в заключении. 계속 문제 가운데 빠져 들어가는 То 거죠. есть находимся в этой проблеме все глубже и глубже. 들어가도 지나가도 희망이 없습니다. Мы идем дальше в пещере, но там нет все равно выхода. 점점점 어두워져 가는 것이죠. Все темнее и мрачнее. 그러나 터널은 어떻습니까? А что такое туннель? 처음 들어가면 Мы вошли в туннель, там вначале 똑같이 темно. 어두움이 있습니다. И также тьма там. 그러나 그 어두움의 길을 지나서 계속 가다 보면 Если мы идем дальше по этому темному пути, 마침내 저 멀리에 한 줄기 빛이 다가옵니다. когда в итоге мы с вами видим небольшой свет уже в конце. 터널은 끝이 열려 있기 То есть 때문에 у тоннеля есть открытый выход. 여러분 그리스도께서 우리에게 찾아오시면 Когда к нам приходит 이 Христос, 동굴과 같은 절망적인 인생 가운데 тогда в жизни, которая была как пещера, как отчаяние, 길이 열리게 되는 거죠. пролагается путь. 아멘. Аминь. 예수께서 말씀하셨습니다. Иисус сказал нам, 내가 길이요 진리요 생명이다. «Я есть путь и истинная жизнь». 주님 우리에게 구원의 길이 되시고 Господь стал нашим путем 우리에게 спасения, 능력의 길이 되시고 стал нашим путем силы. 답답한 일 가운데 우리에게 새로운 길을 열어 И 주신다는 в 거예요. отчаянии, когда мы находимся, Он для нас открывает новые пути. 아멘. 그러므로 저와 여러분들이 낙심하지 아니한다는 거예요. Поэтому мы с вами не отчаиваемся, 왜? 내 안에 예수의 생명이 있기 때문에. потому что у нас есть жизнь. 하나님 내가 답답한 일 당하여도 Господь, пусть я в отчаянии, 내가 예수의 생명을 의지하고 но я опираюсь на жизнь 내가 Иисуса. 그 주님의 십자가를 바라보고 Я взираю на крестную 내가 그 силу. 부활의 능력을 바라보면서 Я взираю на Твою силу воскресения. 내가 믿음의 길을 가겠습니다. И я пойду, Господь, путем веры. 낙심하지 않겠습니다. Я не буду отчаиваться. 주님과 함께 새로 시작하겠습니다. С Тобой, Господь, я начну все заново. 이것이 우리의 소망이고 И это наша надежда. 이것이 우리의 믿음이 되기를 축복합니다. Благослови, чтобы это стало нашей верой. 아멘. 아멘. 세 번째는 어떠한 능력이 있습니까? Какая есть
этих сила. 고린도후서 4장 9절의 말씀 보시면 2 Коринфянам 4 глава 9 стих. 이렇게 이야기합니다. Здесь сказано так. 핍박을 받아도 Мы гонимы, 버림받지 아니한다. но не оставлены. 세 번째는 Аминь. 핍박의 문제입니다. Третье – это проблема гонений. 우리에게는 인생의 개인적인 문제도 있지만 У нас, конечно, есть какие-то личные жизненные проблемы, 외부로부터 다가오는 핍박의 문제들이 있습니다. но также есть внешние проблемы гонений. 예수님 믿는다고 Из-за того, что верим в Иисуса, 가족들로부터 핍박을 받기도 합니다. семья нас начинает притеснять. 우리가 교회를 다닌다고 사람들에게 원망을 받거나 핍박을 받는 경우도 있습니다. И бывает так, что ходим в церковь, из-за этого люди начинают нас притеснять или начинают на нас жаловаться. 여러분, 교회의 모든 역사를 살펴보면 Если мы посмотрим вообще на всю церковную историю, 이 그리스도인들과 교회들은 늘 세상으로부터 핍박을 받았어요. тогда мы поймем, что христиане церкви всегда были гонимы этим миром. 그 이유가 무엇이겠습니까? По какой причине? 하나님은 그 아들을 통하여 이 땅을 구원하기 원하셨고 Бог желал через своего Сына спасти эту землю. 그 아들을 통하여 십자가를 지게 하셨고 И Он сделал так, что Его Сын понес крест. 부활의 능력으로 승리를 선포하셨습니다. Он провозгласил победу крестной силой. 이 땅을 향하여 구원의 길을 열어놓으셨습니다. Открыл на земле путь спасения. 그리고 이 땅에 세워진 교회를 통하여 Через церковь на этой земле 하나님의 놀라운 그런 구원의 길을 열어놓으셨습니다. Бог открыл для нас удивительный путь спасения. 그래서 이 땅에 그리스도인들과 교회들은 복음을 전했습니다. Поэтому церкви на земле христиане передавали всегда благую весть. 계속 예수 그리스도를 증거하면서 Они всегда говорили об Иисусе Христе. 사람들에게 하나님의 나라의 능력을 증거했습니다. Они передавали людям силу Царства Божьего. 그러나 사단은 그것을 원하지 아니했죠. Но сатана этого не желал. 계속 그것을 핍박하기 시작했습니다. И начались поэтому постоянно гонения. 왜? 이 땅의 모든 죄와 저절 절망 가운데 있는 이 세상은 Жизнь или мир, который был в грехе, проклятие, в отчаянии. 사단이 모든 것의 주인인 것입니다. Хозяин всего это был сатана. 그런 하나님의 나라가 이 땅 가운데 임해서 Но пришло Царство Божие на эту землю. 사단을 깨어 부수고 Сатана был разрушен. 이 땅에 그리스도의 하나님의 나라를 선포하다 보니 На земле Христос провозгласил Царство Божье. 거기서 서로 영적인 전쟁이 일어나죠. Поэтому начинается духовная война. 그래서 사단은 세상의 모든 권력을 통해서 Поэтому через всю мирскую власть 세상의 сатана, 모든 문화들을 통해서 через всю мирскую культуру, 사람들을 핍박하기 시작했습니다. сатана начинает теперь притеснять людей. 요한일서 5장 19절에 보면 이렇게 이야기합니다. 1 Иоанна 5 глава, стих 19. 요한일서 5장 19절입니다. 1 Иоанна 5:19. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. Мы знаем, что мы от Бога, и что весь мир лежит во зле. Аминь. 아멘. 저와 여러분들은 교회는 하나님께 속해 있으며 Мы от Бога, мы в 이 церкви. 다른 온 세상은 악한 자, 마귀에게 속해 있다는 것입니다. Весь мир лежит во зле, то есть он принадлежит дьяволу. 그러다 보니까 악한 마귀는 항상 핍박하죠. Поэтому дьявол начинает гонение постоянно. 천국으로 가는 통로인 교회를 막습니다. Он мешает церкви, которая является каналом, который приведет нас в Царство 이 땅에 Небесное. 교회가 있는 것을 원하지 않습니다. Дьявол не желает, чтобы на земле стояла церковь. 그러면 예수님의 복음이 예루살렘을 시작해서 계속 유대와 사마리아 땅까지로 복음이 증거된다고 이야기합니다. Евангелие Иисуса началось с Иерусалима, потом было проповедано в Иудее, Самарии, даже до края земли. 실제로 초대교회 성도들 사도행전을 읽어보면 Если мы читаем Деяния, то верующие первой церкви 그 복음을 전하다가 얼마나 많은 사람들이 고난을 당했습니다. очень многие страдали, потому что проповедовали Евангелие Иисуса Христа. 사도 바울도 대표적인 사람이죠. Тот же самый яркий пример – это апостол 그가 Павел. 복음의 증인되어서 Он стал живым свидетелем. 복음에서 살아갔지만 Он жил ради 그는 Евангелия. 항상 매맞고 병들고 아팠고 Но его постоянно избивали, он всегда был болен, он страдал. 감옥에 갇혔고 Заключали его в 늘 темницу. 고난과 어려움 가운데 И 있었습니다. он всегда был в трудностях и в страданиях. 많은 교회는 핍박을 당했습니다. Многие верующие были гонимы. 로마의 황제들은 그리스도인들을 핍박하기 시작했어요. Римские императоры начали притеснять христиан. 예수를 믿는 자들을 잡아서 나무에 달았습니다. Они хватали тех, кто верит во Христа, и вешали их на 그리고 деревьях, 그들에게 기름을 붓고 обливали их маслом 그들을 불로 태워 죽였습니다. и поджигали 그게 그들이 заживо. 바로 그 길을 밝혔다는 것입니다. Этим освещали путь в Риме. 수많은 그리스도인들이 그렇게 희생을 당했습니다. И вот это была жертва многих христиан. 왜? 복음을 전했기 때문에 За что? За проповедь Евангелия. 그들이 핍박을 당했습니다. Они были настолько гонимы. 그럼에도 불구하고 그들은 복음을 전하는 것을 멈추지 않았습니다. И тем не менее, они продолжали 왜? 오늘 благовествовать. 이 말씀을 알았기 때문인 것입니다. Почему? Потому что они знали сегодняшнее слово. 내가 핍박을 당하여도 버림받지 아니한다. Я гоним, но я не оставлен. 내가 이 땅에서 핍박받고 어려운 삶을 살지만 Пусть я гоним, пусть мне тяжело на этой земле. 우리에게는 천국이 예비되어져 있다. Но меня ожидает Царство 그들에게 이러한 Небесное. 소망이 있었다는 것입니다. У них была вот такая надежда. 그 핍박받던 교회가 어떻게 됐습니까? Что была церковь, которая была настолько гонима?
주 313년에 놀라운 기적의 역사가 나타납니다. Было удивительное чудо в 313 году после Рождества Христа. 콘스탄티누스 황제가 Император Константин 하나의 그런 이 명령을 제시합니다. издал один указ, 그래서 이제 우리 이 나라는 이 로마는 기독교를 인정한다. что отныне Рим признает христианство. 그리고 좀 더 시간이 지나서 Когда прошло еще немного времени, 392년에는 в 392 году 데오도시우스 황제라는 사람이 император Феодосий, 뭐라고 얘기했냐면 что он сказал? 이제 로마의 국교, 나라의 종교는 Отныне государственная религия Римской империи 기독교다. является 한 христианство. 300년의 시간이 지났습니다. То есть прошло лет где-то 300. 예수님 십자가에서 죽으시고 부활하신 다음에 После смерти Иисуса воскресения 한 350년 정도가 지났을 때 прошло где-то лет 350. 어떠한 역사가 나타났습니다. И что произошло? 많은 사람이 핍박받고 힘들고 어려운 길을 갔지만 За это время, конечно, многие были гонимы, многие были убиты, 그러나 그들은 거기서 넘어지지 아니했습니다. но они не упали. 버림받지 않았습니다. Они не были оставлены. 마침내 그 로마의 모든 나라들이 변화가 И 되었습니다. в конечном итоге вся Римская империя изменилась. 황제가 이렇게 이야기합니다. Это говорит император. 이제 우리 로마는 하나님을 섬기는 나라다. Отныне Рим поклоняется этому Богу. 이러한 변화가 나타난 것이죠. Совершилось вот такое действие. 그러나 그 처음 고난받았던 성도들 기억해 보십시오. Но помните тех верующих, которые были замучены в самом начале? 그들이 이러한 시간이 올 것이라고 생각했겠습니까? Разве они думали, что наступит когда-то вот такое время для них? 당장 내 가족이 잡아서 죽임을 당하고 Сейчас мою семью бросают в плен, она просто убиваема. 그들 마음 가운데 큰 공포와 어려움들이 있었을 И 것이고 все были, наверное, в страхе, просто были в беспокойстве. 그들은 그 복음 전하는 것을 포기하고 싶었을 것이고 Возможно, просто хотелось просто оставить это благовестие. 핍박을 당하다 보면 믿음을 포기하고 싶었을 것이고 Хотелось оставить эту веру, потому что были гонения за веру. 칠흑같이 어두운 그런 현실이었습니다. Это была такая мрачная действительность. 그러나 마음에 예수님이 있었어요. Но в сердце же был Иисус. 십자가에서 모든 것을 짊어지신 예수 그리스도. Они понимали, что Иисус понес все, что было во мне вместо меня. 부활하신 그리스도. И Он воскрес. 그 예수의 생명을 붙잡았어요. Они держались за жизнь Иисуса Христа. 그들은 핍박 가운데 절망하지 않고 Поэтому в гонениях они не отчаивались. 그들은 핍박 가운데서 복음을 전했습니다. И будучи гонимы, они продолжали благовествовать. 그리고 그 복음의 능력을 통해서 И через силу Евангелия 그 땅은 변화되고 시작했습니다. земля стала меняться. 여러분 인생 가운데 고난 당할 때가 있을 것입니다. Бывает, что мы с вами страдаем также в своей жизни. 예수님을 믿는 것 때문에 고난 당한 어려움이 있을 때 Страдаем из-за того, что мы с вами верим в Иисуса Христа. 여러분 예수님을 붙잡으십시오. Но держите за Иисуса. 우리는 핍박을 받아도 Мы гонимы, 우리는 버림받지 아니한다라고 но мы не 말씀하고 있습니다. оставлены. 아멘. Аминь. 네 번째로 Четвертое. 오늘 고린도서 4장 9절에 보면 2 Коринфянам 4:9. 이렇게 표현합니다. Здесь сказано так. 거꾸로 뜨림을 당하여도 망하지 아니한다. Не излагаемы, но не погибаем. 여러분 핍박이 Аминь. 있다 보니까 Есть гонения, 어려움이 있다 보니까 есть трудности. 그들은 버림받았다고 생각했고 Поэтому они думали, что мы брошены. 또 결국 죽을 수 있겠다고 И 생각했어요. в итоге, возможно, нас просто убьют. 많은 사람이 예수를 믿고 나서 И многие, уверовав в Иисуса, 마음 가운데 두려움이 있습니다. в сердце имели страх. 그러나 그들이 이 인생을 살아가면서 И они жили с таким страхом. 마음 가운데 소망을 가지기 시작합니다. Но в сердце стала появляться надежда. 예수를 믿으면 То есть, когда веришь в Иисуса, 우리는 부활의 능력이 있어. тогда ты имеешь в себе силу воскресения. 죽음조차 이길 수 있는 능력이 있는 거죠. Ты имеешь силу победить, то есть даже смерть. 그러나 우리 그리스도인들이 어떠한 고난과 절망적인 일이 다가올지라도 Поэтому, какое бы ни было отчаяние или проблема для нас, христиан, 우리 이렇게 고백해야 됩니다. нам нужно иметь вот такое исповедание. 우리는 절대로 망하지 않아. Я никогда не погибну. 우리는 절대로 실패하지 않아. Я никогда не буду поражением. 혹시 나는 실패할지 모르지만 Возможно, я и неудачник, 내 안에 예수의 생명이 있어서 но во мне есть жизнь Иисуса. 예수님은 승리하셨고 А Иисус это 그 победитель. 승리가 나에게 나타날 거예요. И поэтому Его победа во мне явится. 이런 소망이 생긴다는 У 소망. нас появляется вот такая надежда. 여러분 우리는 얼마나 많은 절망적인 것들을 당했습니까? Как много отчаяния мы с вами переживали в своей жизни. 내가 죽고 싶다. Я хочу просто 너무 умереть. 힘들다. Не так тяжело. 그러한 마음을 가질 수도 있을 것이고. Возможно, были такие мысли у нас. 그러나 기억하십시오. Но помните, 예수가 함께 하시면 Иисус с нами. 예수의 생명이 함께 하시면 С нами сила жизни 우리는 Иисуса. 절대로 망하지 아니한다는 거예요. Поэтому мы с вами никогда не 절대로 погибнем. 죽지 않는다는 Мы 것입니다. с вами никогда не умрем. 여러분 우리는 이 땅에서 한번 태어나면 다 이 땅의 인생을 살아가다가 Все однажды рождаются на этой земле, живут человеческой жизнью. 죽음을 맞이하게 돼요. И потом все встречают смерть. 사람들은 이야기합니다. Люди говорят, 죽으면 모든 것이 끝난다. после смерти все заканчивается. 우리 그리스도인들은 그것이 아닙니다. Но мы, христиане, мы знаем другое. 우리는 죽게 되면 Если мы умрем,
우리는 또 새로운 삶이 시작되는 Нас 거예요. ожидает теперь потом новая жизнь. 우리에겐 천국의 삶이 기다리고 있습니다. Нас ожидает жизнь в Царстве Небесном. 우리 안에 영원한 생명이 있다는 거죠. Поскольку в нас есть жизнь вечная. 여러분 지금 내 안에 그리스도 살고 계시고 Сейчас во мне живет Христос. 그 그리스도와 함께 영원히 산다는 것입니다. Со Христом я буду жить вечно. 오늘 우리에겐 천국이 기다리고 있습니다. И нас ожидает уже прямо сегодня Царство 그것은 Небесное. 실제 살아있는 것입니다. Это реально настоящее Царство. 우리가 하나님을 예배하고 하나님과 함께 거하면서 Мы поклоняемся Богу, мы пребываем с Богом. 영원한 기쁨을 누리고 산다는 것입니다. Будем жить там вечно, вкушая вечную радость. 그것이 우리 부활의 능력인 것입니다. И в этом сила воскресения. 예수님이 그것을 보여주신 것입니다. Иисус показал нам 야, это, 죽음은 끝이 아니다. что смерть это не конец, 새로운 시작이다. это новое начало. 우리 인생을 향해서 말씀하시는 거죠. Он обращается к нашей жизни 저와 여러분들에게도 и ко мне, и к вам. 천국이 있다는 거죠. И Он говорит, есть Царство 그래서 우리가 이 Небесное. 땅에 살면서 Поэтому, живя на земле, 예수님을 잘 믿고 нужно хорошо верить в Иисуса. 예수님 안에서 놀라운 복을 누리다가 Нужно в Иисусе благословение просто наслаждаться. 죽음을 맞이하게 되면 И потом встречать смерть. 그 이후에도 천국의 삶으로 나아가는 것입니다. И после этого идти просто к жизни в Царстве Небесном. 처음도 소망이고 Вначале есть 우리의 надежда. 과정도 В 소망이고 этом процессе тоже есть надежда. 마지막도 소망인 줄 믿으시기 바랍니다. Но и в конце тоже есть надежда. 아멘. 이것이 부활의 능력인 것입니다. И в этом сила воскресения. 로마서 1장 4절에 보면 Римлянам 1 глава стих 4. 이렇게 말씀하고 Здесь 있습니다. сказано так. 성결의 영어로는 Открылся 죽은 자 Сыном 가운데서 Божьим в 부활하여 силе по 능력으로 Духу святыни 하나님의 через 아들로 воскресение из 인정되었으니 мертвых 곧 о Иисусе 우리 주 예수 Христе, Господе нашим. Аминь. 아멘. 부활의 능력. Сила воскресения. 여러분 그 부활의 능력이 우리 가운데 나타나면 Если в нас является сила воскресения, 이러한 놀라운 은혜의 생명 역사 나타납니다. тогда совершается вот такая же удивительно благодатная жизнь. 말씀은 그것을 이렇게 이야기합니다. И об этом говорит Слово. 로마서 8장 35절로 39절의 말씀. Римлянам 8 глава с 35 по 39. 이 말씀 여러분 마음 가운데 믿음으로 받아들이시고 Я желаю, чтобы эти слова вы принимали верой в свои сердца. 소망으로 간직하시기 바랍니다. Сохраните эти слова как надежду. 여러분 이 말씀의 의미를 생각하면서 Вспоминая смысл слов, 우리 함께 мы 읽겠습니다. прочитаем их. 부활의 능력이 내 안에 나타나서 Пусть во мне явится сила воскресения. 우리에게 어떠한 소망을 주시는가 Какую надежду она даст мне тогда? 함께 읽겠습니다. Прочитаем. 누가 Кто отлучит нас от 우리를 любви 그리스도의 Божией? 사랑에서 Скорбь 끊으리요 или теснота, 환난이나 или 곤고나 гонение, 박해나 или 기근이나 голод, 적신이나 или 위험이나 нагота, или опасность, или меч? 종일 Как 죽으려 написано, 죽음을 당할지라. «За Тебя умерщвляют нас всякий день, считают нас за овец, обреченных на заклание. Но все сие преодолеваем силою возлюбившего нас. Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни сила, ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не может отлучить нас от любви Божией во Христе Иисусе, Господе нашим. Аминь». 이 말씀을 한 주 동안 계속 읽으시면서 Читайте эти слова в течение всей недели. 내 안에 있는 예수 그리스도의 생명을 통해서 И через жизнь Иисуса Христа, который пребывает внутри нас. 놀라운 승리의 역사가 선포되었음을 믿으시기 바랍니다. Верьте, что у вас провозглашается уже удивительная победа. 여러분 예수의 생명은 우리에게 이렇게 나타났습니다. И у нас вот так проявилась жизнь Иисусова. 우리들이 우겨쌈을 당하여도 쌓이지 아니하고 Мы отсюда притесняемы, но не стеснены. 주님의 빛이 비추어서 У нас сияет свет 우리를 Господа 해방시켜 и 주십니다. освобождает нас. 아무리 답답한 일을 당하여도 Какие бы ни были у нас отчаяния, 우리는 낙심하지 мы 아니하습니다. не отчаиваемся. 우리의 인생은 터널과 같은 인생이라고 말씀드렸습니다. Потому что жизнь подобно мы с вами сказали туннелю. 항상 빛이 비추는 것입니다. У нас всегда есть свет. 마지막 그리스도의 그런 길이 열리는 В 것입니다. конце открывается для нас путь Христа. 그런 핍박을 당하여도 넘어지지 않는 Мы 낙심하지 않는 гонимы, 것입니다. но не оставлены. 우리에게 아무리 핍박이 다가올지라도 Какие бы ни были у нас гонения, 낙심하지 아니하고 мы не оставлены. 아무리 거꾸로 틀린 죽음의 문제가 다가올지라도 Как бы ни были неизлагаемые, 우리 거기서 절망하지 아니하고 мы не погибаем. 부활을 경험하고 Потому что у нас есть сила воскресения. 영원한 소망을 가지게 되는 것입니다. Мы имеем вечную надежду. 그러므로 결론적으로 우리는 그리스도 안에서 Поэтому в конечном итоге во Христе, 오늘 로마서의 말씀처럼 как сказано в послании к римлянам, 모든 것을 넉넉히 이기는 삶을 살아가게 되는 мы 것입니다. с вами живем сполна, все побеждая. 아멘. 아멘. 모든 것을 넉넉히 이기는 삶. Мы с вами живем вполне, все побеждая. 우리 안에 예수의 생명이 있기 때문에, Потому что в нас есть жизнь 우리 Иисуса. 안에 그리스도의 능력이 있기 У 때문에 нас есть сила Христа. 여러분 함께 기도하기 원합니다. Поэтому я желаю с вами вместе молиться. 오늘 성찬은 그런 의미가 있습니다.
И такое же сегодня значение имеет 우리가 причастие. 주님의 살을 먹고 마시면서 Господь, я принимаю Твое тело, Твою кровь. 주님 내 안에 살고 계시고 И Ты, Господь, живешь внутри меня. 그것을 우리가 믿음으로 받아들이는 것입니다. Нужно это просто верой в себя принять, 우리 안에 예수의 생명이 있기 что в 때문에 нас есть жизнь Иисуса. 우리 이렇게 믿음으로 고백하며 살아가는 것입니다. Поэтому нужно жить, имея такое исповедание. 오늘 고린도후서 4장의 말씀처럼 Как сегодня мы читали во 2 Коринфянам 4 главе. 예수의 생명이 나에게 있다. Во мне есть жизнь Иисуса. 내가 우겨싸움을 당하여도 쌓이지 않고 Мы отовсюду притесняем, но не стеснены. 답답한 일을 당하여도 낙심하지 않고 Мы в отчаянии, но не отчаиваемся. 핍박을 받아도 버림받지 않고 Мы гонимы, но не оставлены. 거꾸로 뜨림을 당하여도 망하지 아니한다. Не излагаемы, но не 내 погибаем. 안에 예수의 승리가 있다. Потому что у нас есть победа 오늘 Иисуса. 이것을 믿음으로 체험하기를 축복합니다. Благословляю, что могли мы верой это в себе переживать. 우리 말씀 상함하게 기도하시고 Будем молиться, вспоминая Слово, 성찬을 준비하는 마음. и также готовить себя к причастию. 성찬이 이렇게 준비가 되면 Когда причастие будет готово, 어떻게 나오셔서 я прошу выходить по одному 떡과 잔을 먹고 마시면서 и принимать причастие, 믿음으로 고백하고 들어가시면 됩니다. чтобы это было исповедание вашей веры. 내가 주님을 먹습니다. Господь, я Тебя ем. 나와 함께 살고 계십니다. Ты живешь вместе со мной. 주님의 피를 먹고 마십니다. Я принимаю Твою кровь. 예수의 생명이 내 안에 있습니다. И во мне есть жизнь 나는 Иисуса. 주님과 하나입니다. Господь, я с Тобой одно целое. 주님의 승리를 체험하기 원합니다. Я желаю переживать, Господь, себе Твою победу. 그렇게 기도하고 들어가십니다. Я желаю, что могли так молиться во время причастия. 성찬을 대하시면 됩니다. И потом будете дальше молиться. 우리 함께 기도하겠습니다. Помолимся, 말씀 생각하면서 вспоминая Слово, 성찬을 준비하는 마음으로 готовясь к причастию. 함께 기도하겠습니다. Будем молиться. Gospel.